Alo, bon lapremidi, mo bann kamarad morisien. Jackie Celestin Corentin. Fot espere zot bien. Mo santi mwa tre bien azordi. Mo pans mo bann ancestors from Africa, sa mo abiy koumsa azordi. I'm really happy in my heart. Anyway, enn tipe de palav, enn tipe de joke, hein. Se matin, mo leve, mo santi mwa enn tipe depres, hein, zot kone, parski lavi la pa fasil, hein. Nou bizin obzerv lalwa, nou pa kapav sorti, nou pa kapav vwayaze. Seki pli fatig mwa, pena avion, pena avion, sa ki pe pli fatig mwa ankor. Pa kapav sorti, parski enn pake mo bann klian, bann couple ki ti pou vini pou marye, from Philippines, from Malaisie, from Russia, ti pou marye biento, pa kapav vini parski pena avion. Alor mo leve gramatin, ah, Jean-Claude, alor mo leve gramatin, mo dir mo mari, ayo, mo feel depres, mo anvi parti. Ki zot krwar li kapav dir mwa, sa mari insignifian la? Li dir mwa, al dan salon. Mo bizin riye, li dir mwa sa, ki mo kapav dir li? Non, enn lot zafer ankor came to my mind yesterday. Mo pe get current affair, hein. Mo'nn plito sagrin parski ena boukou dimoun, mo panse si zot ti konn Bondie, zot trust Bondie, zot pa ti pou al get bann fortune teller. One way or the other, nou, mo krwar nou tou finn deza al gete, kiriozite, hein? Mo pou share something after. Anyway, to cut the story short, alor sa misie la finn al get fortune teller, so garson pa bien, so garson ena enn problem. Alor, enn misie indien, li dir koumsa, vini, donn larzan 4000 dolar, ena enn curse lor fami, bann la fer enn sinema, enn zes ki pe tir sa curse la. Ayo, mo mari riye, mo mari ankoler tou. Mo dir, get sa, si ti kapav telefonn mwa, si ti konn mwa. Mo ti ava dir li, al ek Bondie, ou pa bizin pey nanye, se free. You can go to Jesus anytime and it's for free. It doesn't cost us anything. Pov sa misie la. Finn depans, mo krwar, pa 15 000 dolar. Enn lot madam ankor finn depans larzan, enn kwafez. Zot finn krwar li. Se tris, hein, se tris, hein. Kouma parfwa dimoun malonet, hein. Si dimoun la ti onet, li dir li, fransman, al ekout Bondie, al priye, hein, se free, pa bizin pey nanye. Zot finn depans 15 000 dolar, lot finn depans pa 7000. Anyway, se tre tris, hein. Se tre tris. I wish I knew them, mo ti kapav dir zot ki bizin fer. Alright? Enn lot zafer ankor. Kouma mo dir, nou tou par lexperyans, nou finn al get sa bann dimoun fortune teller la as a joke. Letan mo ti Moris couple of years ago, mo kamarad, enn Sinwaz, li res Langleter, li inpe krwar ladan li, hein. Li inpe krwar ladan. Li dir, "Awa, nou al get sa Buddhist nun la." Mo pa ti pou al gete, mo al akonpagn li. Kouma nou rant laba, li prezant mwa, li dir so kamarad koumsa, sa madam la sorti Lostrali. Li nek dir mwa, boukou dolar gagne laba. Ou trouv sa enn kou? Larzan. Apre, li dir mwa koumsa, ou donn mwa 1000 dolar, mo fer enn bon travay pou ou la. Mo donn ou enn bon bonom. Me mo marye deza, ki bonom li pou donn mwa? Ou trouv sa enn kou? Bann dimoun ki ena lespri feb, krwar li. Li demann mwa 1000 dolar. Ki li krwar mo gagn kas anba ros? Mo kamarad la dir ou koumsa zour la. Mo pa fer palab mwa, hein. Mo trouv bann minis, bann minis morisien laba, pe ale ek sak koko, ek sak banann, pe al laba, pe donn madam gro gro larzan. E ou la, dimoun kapav bet sa kantite la, sa bann minis ki get sa bann dimoun la. Ou ti bizin donn sa bann pov plito, sirtou spesyalman now. Seki mo tande, dimoun pena manze, pena delo pou lav lame, pou bros ledan, hein? Zot pe al soutir sa bann fortune teller la, ki apele sa? E ou la, bien vilin tousala. Anfin, mo finn koz lor la, sa finn vreman upset mwa yer, finn fer mwa pans sa zour mo kamarad ti al get sa madam la, sa madam sinwaz la. Enn Buddhist monk sa. Anfin, seki mo kapav dir, zot nek rod zis larzan ek dimoun, zot nek rod zis larzan, pa kone, se larzan malonet kanmem, hein. Mwa, seki mo panse, mwa, met tou dan lame Bondie, Bondie pou fer tou pou zot. Just trust in the Lord. Pa bizin krwar sa bann zafer batez de kart la, fortune teller, whatever, pran ou larzan, dir ou bann fos nouvel. Ou konpran? Dan Lostrali, ena sa, mo pa ti krwar, mo al trouve yer, mo ekout sa lor current affair. Mo finn plito sagrin sa bann dimoun la, hein, zot pe soufer vreman, hein. Zot pe desperate to get help, you know, when you're desperate sometimes, you can go the wrong way. Hein? me si zot ti, dizon, panse ki Zezi kapav heal zot, geri zot, pa bizin pey larzan, ni pran appointment, it's for free. So if you know anyone, si zot konn kikenn ena bann problem koumsa, zot kapav dir zot, zot kapav dir sa bann dimoun la, pa bizin krwar sa bann fortune teller la. Plito krwar dan Bondie, koz ek enn kamarad. Kamarad la kapav ed zot, hein? Ed zot ki bizin fer, ok, mo bann kamarad? Antouka, dan zot lapriyer, pans mo kamarad, mo ena de kamarad Langleter, Arnaud avek Monica. Nurse, la femme était nurse en Angleterre, le mari travay dan lanbilans, paramedik. Zot finn gagn sa virus la, hein, zot finn gagn sa virus, coronavirus la, very sad. So we need to pray for them and also pray, priye pou mo belmer, Yolande Corentin, ki a lopital, elle est gravement malade. Ok? Anyway, pans so bann kamarad, help each other, dan nou lapriyer sirtou. Enn moman koumsa, tou dimoun bizin ankor pa fer okenn problem. Enn kamarad sonn mwa gramatin ankor, enn lot ti palab, pa palab, bann zafer ki zot dir mwa, zot dir mwa, mo kapav share. Ala pe gagn lager, bofrer, belser, ser pe gagn lager. Ou konpran? Enn belser ladan pe akiz so bofrer ki finn fer sa, ki'nn fer galan ek so lot belser. E ou la, alor ou pa kapav fer kamarad ek enn dimoun, koze, riye, savedir ou pe bizin gard li? E ou la, enn moman koumsa bizin lager sa kantite la? Hein? Bann dimoun an revolision. La belser pe lager, belser, bofrer pe lager. Bann enn zalouzi. Ki tousala, mo bann kamarad? Ki tousala? Hein? Mo kamarad pe plore gramatin. Li dir mwa, get sa enn kou Jackie, hein? Zot pe akiz so mari, sipa inn fer galan ek belser ou whatever. Bann zafer koumsa, ou konpran? Alor, sa pe fatig li. Li dir mwa, Jackie, rakonte, Jackie, fer dimoun kone ki enn moman koumsa, lockdown, dimoun pa ti bizin lager sa kantite la, ti bizin viv dan lakorite. Pardonn kamarad. Be happy, pa bizin judgmental. Hein? Bizin lib. It's a free country here in Australia. It's a free country. Nou kapav fer enn ti joke, nou koze, san rien panse. Zot konpran? Antouka, mo touzour la pou tegn dife, mwa. Ki mo pou kapav fer, dir zot, me ena dimoun kontan alim dife, kontan anmerd zot kamarad, fer problem dan lafami. Se pa bien sa. Parski enn moman koumsa, vreman, hein, parfwa koumadir mo reflesi sa vreman, hein. It's very serious. It's very serious what is happening at the moment. Bien, bien serye, seki mo kapav dir zot. Parski ena boukou dimoun pe soufer, pena larzan, pena manze. Ou trouve? Bann business people. Mo ena enn kamarad, toulezour ti al Sydney pou al travay, gramatin 7 er, aswar li retourne dan avion. La, li pe travay dan so lakaz. Me tousala, zot lavi pa parey. Hein? Pa parey, pa kapav vwayaze. Mem mo biznes maryaz, pa bon ditou. Enn pake couple finn bizin cancel, parski zot partner pa kapav sorti overseas vini. Ou kone kouma enn sagrin sa? They want to be together, to love each other. Zot pa kapav vini, pena avion, kouma pou ale? Hein? Mem pou al pas konze, ou pa kapav al pas konze, ser. Hein? Mo belmer bien malad, mo mari pa kapav ale. Kouma li pou ale, pena avion? Hein, ou trouv sa enn kou? Parski nou dan prizon, hein? Pa kone, hein? Mo dir, si ou pa ti priye sa, mo konn perdi latet. Parski ou tann bann problem dimoun dir ou, ou kone, ou gagn sagrin, ena pa kapav pey zot mortgage, manze pena, bann etidian stuck here, pa kapav travay, bann viziter morisien vini, enn kamarad pe dir mwa, enn so kamarad sorti Moris inn vini, sipa nef dimoun pe res kot enn fami, fami la ena so traka, pa kapav okip zot, hein. Samem mo finn dir, Sant Per Laval pe fer enn bon travay an se moman si, zot pe kolekte manze pou donn sa bann dimoun la, mo bien happy about that. Hein? Ki Per Laval pe fer enn zafer, mo lapriyer pe exose. Hein? Me bann etidian pe ena problem, nou pe ed zot, me bizin panse bann viziter morisien osi isi. Zot pena larzan, pena lasirans, ou kone ki ete sa? Sipa nef dimoun pe res kot ou. Ou pa kapav feed zot, ou mem ou pena. Hein? Pa koz dan Lostrali ki nou ena boukou larzan, nou travay pou gagn seki nou finn gagne, ok? Me enn maler koumsa finn arive. Sa viris la pe touy dimoun. Hein? Ou pa kapav invit dimoun dan ou lakaz, ou pa kapav fer sa, ou pa kapav fer sa. Mo konpran, mo konpran tousala. Me ziska kan sa pou ale? Ziska kan? Mo demann mwa ziska kan sa pou ale. Nou tou pe vinn vie, nou pa zenn, hein? Nou pe enjoy lavi. Seki fer mwa pli sagrin ankor, bann klib ki ena isi, hein, kouma Klib Rodrig tou le zedi, enn zoli ti klib, hein. Tou dimoun happy, vini, zot ti bingo, zot koze, zot riye ek zot bann kamarad. Pena sa, hein? Le club de Margerie Seychelloise la, hein, Clarinda la, Clarinda, Margerie Vidot, elle fait très bien ankor sal-la. So klib ranpli dimoun tou le lindi. Mintnan, personn pa ale, lockdown. Golden Age osi, dan mardi, tousala. Hein? Tou sa bann klib la ferme, mo bann kamarad. Zame mo ti a krwar. Mo dan lesok kan mo pans sa, mo pans zot, zot kone. Mo dir sa bann dimoun la pe fer zot lakaz zot tousel. Nursing home pa kapav vizite. Alor, seki donn mwa encouragement, mo fer mo lapriyer, e mo kontan mo gagn sans sa live chat ek zot la. Fer mwa mari kontan sa. Zordi mo pratik mo kreol. Mo koze mo kreol, mo Lostrali 50 an, kouma zot kone. Me zame mo'nn koze koumsa kouraman, mo'nn explike, mo'nn fer riye. Kan mo koze an balaw, mo finn koze, mo pa worry mwa. Finn ena palab, kouma zot kone, dimoun inn dir mo pe zaze, ti bann kouyonn la finn dir lor mwa. Me zot ti kapav vini, zot ti entertain nou inpe, vous autres. Zot ti kapav fer mie. Zot ti kapav vinn entertain nou. Fer enn tipe lapriyer, sante pou nou, rakont bann joke. Sa fer nou lide sanze, nou kapav trouve there's hope. Even there's a lockdown, there's hope to be happy, to smile. Laughter is the best medicine of all, ou konpran? Si tou dimoun ti vinn lor live chat toulezour, gagne. Pa toultan mem dimoun, me ena boukou dimoun pe fer boukou zafer, hein. Kouma Gérard Annequin sante pou nou, e Mario Gentil sante, e Lindsay Xavier osi, boukou zafer mo trouve arive. Me toultan mem dimoun, se pa chik. Zot tou konn koze, hein. Zot tou konn koze, konn fer dimoun riye. Vinn inpe lor live chat ek nou, fer nou koze, riye. Donn mwa enn tipe feedback osi. Hein. Whatever you want to say, just ring me if you want prayers. I can include the name of the person, zot konpran? Antouka, mo bien kontan ki lockdown inn fer mwa, ki mo pou dir zot, share about my life story, real life story, enn tipe de potin, kouma dimoun move, kouma dimoun ofans dimoun dan zot figir. Zot pe koze, zot pa kone ou zot pe koze, konpran? Mo'nn pratik mo kreol, kan mo anba lao, mo'nn koze, mo mari kontan, mo mari riye, hein. Anfin, toulezour mo look forward to share something with you, pou share enn zafer ek zot. E mo'nn fer lapriyer de fwa zordi, la mo pe koz kreol. Demin mo pou koz enn tipe joke angle, hein. Mo bann kamarad kontan, ena kontan, ena pa kontan. Seki pa kontan, mo'nn dir, tegn, pa bizin ekout mwa, delete mwa. Mo pa worry mwa, parski mo dormi bien aswar. Seki mo pe fer la, it's from the Holy Spirit. I would never believe I would do live chat with you. Kouma mo dir, si lavi ti normal, mo pa ti pou la la. Mo ti pe promne partou, promne, fer maryaz, anfin, mo lavi ti bizi, konpran? Me enn fwa mo lavi ti telman bizi, mo pou share sa avek zot. My day starts 5:30 in the morning, okay? Petet mo al dormi 11 er diswar, hein? Mo touzour on the go, rann vizit dan nursing home, al dan bann klib parfwa. Parfwa mo conduct funerals, lanterman, oubien maryaz. Mo ti bien bizi, hein? Enn zour mo dir ek Bondie, kan tousala pou arete? Mo anvi slow down. I want to enjoy my home. Mo anvi enjoy mo lakaz, hein? Mo dir sa, mo dir, mo anvi relax enn tigit, hein? E ou la? Little did I know pou ena lockdown, ou kapav dir mwa enn kou. Lockdown fer mwa res dan mo lakaz. Mo krwar last week mo ti fer enn ti joke lor petrol, hein? Petrol, 78 cents a litre, oubien 80 sou, ou kapav dir mwa. Enn moman koumsa, petrol bon marse, me nou pa kapav sorti. Mo krwar gouvernman la pe anmerd dimoun sa, ou kone? Li pe boufonn nou sa, hein? Hein? E ou la, mo mari riye lot zour, mari riye. Toulezour mo sorti, mwa, zot kone. Petrol la mete trwa, kat fwa par semenn, parfwa depan si mo al dan country, mo bizin met petrol. E ou la, enn mwa, mo finn ranpli mo tank, mo'nn roule enn mwa ek sa. Mo dir, "Jackie, to bizin malad sa, Jackie. Bizin ena kiksoz pa normal sa." At least, mo kapav riye kan mo pans sa, mo'nn gagn enn tank petrol pou enn mwa. Parski kot pou ale? Mo al get dokter enn tigit, mo al enn tigit shopping, bizin ale vites, vites, retourne, me enn mwa, savedir la mo portmone inpe kas reste. Konpran? Kan mo kamarad dir mwa, li, li kontan zwe pokiz, li al dan VIP, li. Li dir mwa koumsa, so portmone ranpli ek larzan. Mo dir li, "Ah bon?" Li dir mwa, "Jackie, parski pena kazino." Ou trouv sa la? Mwa, mo kapav dir, mo pa tro sorti, mo portmone ena kas, parski pa depanse lor petrol. Ou trouv sa? Sa kapav ed mwa fer kiksoz pou lot dimoun, ou trouve? Anyway, mo bien kontan, Lilet Louis pe fer enn bon zafer, pastor, Sant Per Laval, kouma zot kone. Anfin, mo ti demann sa depi avan, si ti dan mo lide, mo'nn koze, mo'nn priye, nou finn reysi. Alor, zot pe donn, ed bann etidian, donn manze. Si ou ena inpe shopping, ou kapav telefonn Lilet Louis, ou al kit kot li, oubien ou kapav fer li vinn serse, ou whatever. Epi sa osi, pa bliye bann touris morisien. Ena boukou touris morisien isi ki pe gagn boukou problem. Try to help them. Try to do something for them, ok? Nou bizin ed nou kamarad sa moman la, ok, bann kamarad? E fode zot finn bien kontan seki mo finn dir zot, mo'nn share enn tipe, enn tipe gossip, enn tipe bann real life story. Mo'nn fer lapriyer de fwa azordi. Mo ta kontan trouv lot dimoun osi vinn inpe lor live chat, pa kapav les tou lor mwa. Hein? Anfin, kouma mo dir, bann santer sante, tousala, hein? Me se pa ase, nou bizin distrer nou kamarad. Keep in touch like we say, hein? Sirtou bann vie, bann elderly, hein? Zot tousel kot zot. Bizin pans zot enn tipe. Ok, mo bann kamarad morisien, Rodrige, Seychellois, mo kontan mo'nn share enn tipe avek zot. Mo hope zot finn riye, mo finn koz enn tipe vit-vit, parski sometime mo kreol anba lao, zot kone. Me mo fotespere zot konpran mwa. Zot pa konpran mwa, fer mwa kone, ok? Anyway, take care, be good to yourself, keep smiling, and don't forget Jesus loves you, okay? Bye bye.